Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle öksürük için harika bir karışımımız var. Onu paylaşacağım. Ya matematik kanalında ne işi var bunun derseniz, şu anda mevsim şartlarından dolayı binlerce kişinin öksürükle mücadele ettiğini görüyorum arkadaşlar. Benim çocuklarım da aynı şekilde hasta oldular. Yıllardır kullandığım bu karışımdan çok harika sonuçlar aldım ve sizlerin de eğer bu probleminiz varsa başarılı olacağını düşündüğüm bir karışım. Çok kolay tarifi var ve birkaç gün kullanmanız gerektiğini söyleyeyim. Bir günde bir seferde hiçbir karışım öksürüğü kesmez diye düşünüyorum. O yüzden sabırla birkaç gün bunu uygulamanız gerekiyor. Peki malzemelerimiz neler? Toz zencefilimiz var, süzme balımız var ve bir de zeytinyağımız var. Çok kolay bakın. Şimdi bunlarla bir karışım oluşturacağız. Zeytinyağından bir çay kaşığı alıyorum. Yani bunu tatlı kaşığı da yapabilirsiniz. Şöyle azıcık daha koyalım. Bir tatlı kaşığı olsun. Aynı şekilde baldan koyacağız ve zencefilden koyacağız. Zencefilden de bakın şöyle bir kaşık zencefil aldım. Sonra da baldan koyalım. Şöyle bal ekledim. Evet, bunu güzelce bir karıştıracağız şimdi. Bütün olay bu kadar bakın. Hiçbir zorluğu yok. Malzemeler oldukça basit. Yarım saat, bir saat harcamakla geçmeyecek yani. Çok kolay. Bitti bakın. İşlemimiz bu kadar. Yani karıştırdıktan sonra bu karışımımızı sabahları ve akşamları yiyeceğiz. Günde 2 kez yani. Aç karnı olmasının daha faydalı olduğunu gördüm ben. Öksürüğünüzü çok kısa zamanda kesecek. Her öksürük kaptığınızda bunu bakın kullanacağınıza eminim. Çünkü çevreme de ben aynı şekilde yıllardır anlatıyorum. Herkes çok memnun kaldı. Uyguladığımız bir şey. Çok faydalı olacaktır arkadaşlar. Böyle acayip acayip maddeler yok. Sadece zencefil, bal ve zeytinyağı çok faydalı karışımlardan oluşan bir şifa deposu arkadaşlar. Dediğim gibi matematik kanalındayız ama önce sağlık dedik. Gelmişken kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.